היינט געקאכט א קנאבל זופ, דו וועסט אויך קארטאפל זופ וויל יאסעלע און די עלטסטע טאכטער זאסעלע. די פארגאנגענע וואך אין די ראמען פון אונזער סעריע גאסט גאלעריע האבן מיר פארבעטן אין רעדאקציע די אידישע זינגערין פון ישראל זשעניא פייערמאן. ווי עס פירט זיך האט זיך אלץ אנגעהויבן פון מאכן א פראבע. זשעני איז געקומען אין רעדאקציע מיט איר גאסטגעבערין יעווע ביידער, די אלמנה פונעם שרייבער חיים ביידער. זשעני האט א באזונדערן טאלאנט אנצוקניפן פארבינדונגען סיי אויסער דער בינע און אוודאי פון דער בינע. אזוי למשל האט זי אונז אנטפלעקט דעם סוד ווי אזוי עס זענען אין איר ווידעא שאו פילמירט אין א סטודיאו אריין אמת'ע הארבסטיגע בלעטער. און איך האב געוואלט ווען ס'גייט דער ווינט אין די בלעטער, צווייע ביינאכט בין איך געגאנגען רמת אביב מיט מיין שוועסטער כ'האב גענומען די צוויי זעק בלעטער און איך האב זיי געזאגט יעצט מאך אזוי טאראראראם טארארארא און דער ווינט זאל זיי בלאזן. אוי מאמע לעבן. אזעלכע קונצן קומט אויס אויסצושטיין צוליב עכטער קונסט. האב ליב טעאטער, ס'איז מיין לעבן טעאטער, איך פארגעס ווער איך בין, די ליכט איז מיין זין, מיין וועלט זי וועט באשיינען. דאס איז טעאטער, איך וויל שפילן טעאטער, דא איז מיר אזוי גוט, קיין זאך פעלט מיר נישט, די וועלט איז נאר מיינע. און איך וואלט געוואלט מיר זאלן רעדן היינט אביסל דאס וואס ס'קומט פאר אין אונטער די קוליסן, יא, וואס נישט אלע, וואס נישט אלע זעהן עס און הערן עס. און אין שייכות מיט דעם איז מיין ערשטע פראגע, ווען האט איר צום ערשטן מאל געזעהן טעאטער בכלל און אידישן טעאטער בפרט? און מיין ערשטע טעאטער איז געווען אין סאמארקאנד. האט געשפילט אידיש טעאטער וואס איז געווען צוזאמען מיט כארקאווער מיט קיעווסקי טעאטער. דאס איז געווען אין דער מלחמה צייט? אין דער מלחמה צייט. אין סאמארקאנד איז מיטל אזיע און דאס איז געווען אין דער צייט פון עוואקואציע. און פריער האב איך נישט געזען. אין משך פון דער באגעגעניש האט זשעני געטיילט זיך מיטן עולם סיי מיט איר קונסט און סיי מיט אירע דערמאנונגען פון איר לעבן, איר היים אין סאוועטן-פארבאנד, די יארן אין פאריז וואו זי איז געקומען מיט איר מאן נאך דער מלחמה, און אוודאי וועגן אירע אויפטריטן איבער דער וועלט. א גאנצע וואך דער טאטע פרנסה זוכן יאגט זיך, די מאמע מיט די קינדער אין אן ענגן שטיבל פלאגט זיך, דא וויינט דאס קינד נו מוז מען וויגן, איי נו שלאף איין, וואס שטייסטו שלוימעלע עס איז שפעט שוין, דאס העלדזל פארוויקל, נעם מיט ברויט א שטיקל אין חדר אריין. מלכה'לע וואס טוסטו זע נאר, מאכסט דאך אן א טייך, איבערגעקערט דאס שעפל וואסער, אוי ממזרים, א געזונט אויף אייך. אין דער פרעמד נישט געהאט צום לעבן. געבעטן ברויט אן ארעמאן פלעג געבן. נאר יענע לייט וואס זענען תמיד זאט. פלעגן אפט טרייבן מיך מיט צארן. הע וואקסט א גנב, ס'מקוים געווארן. א גנב בין איך נאר א וואוילער יאט. איך בין אברעמל דער פעאיגסטער מרוויחער. א גרויסער קינצלער, איך ארבעט לייכט און זיכער. א יאט א קליינער אריין אין קוטשימענט. ארויס א מזיק, א זעלטענע טאלענט, אוי אוי, פאר נישט אויף מארקן ווי יענע פראסטיאטן, איך צי ביי קארגע די שמוציגע מאגנאטן, כ'האב ליב א מענטשן א מילדן אן אש ברעט, איך בין אברעמל יענער וואוילער יאט. יעדעס ליד איז א באזונדערע סצענקע, ארויסגעריסן פון לעבן, דערפאר זעט עס אויס אזוי אויפריכטיג און בילדעריש. איך בין אמאל געווען א גרויסער סטאר, בארימט, באליבט און באקענט. אמאל געווען א קלוגער, היינט א נאר. צום באדויערן פעלט אונזער גאלעריע אויס גענוג ליכט. צוריקגערעדט, איז דאס געווען אפילו א מעלה, ווייל עס האט צוגעגעבן דער באגעגעניש א געוויסע אינטימקייט און אפנהארציגקייט. מיט ליכט האט מיין נאמען געברענט. איך שפיל טעאטער.